Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, an agpailingad itinagan a joy at tagabenggit. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Granada Oliviano Lumaban family ti Solano Nueva Vizcaya from JJ Oliviano Granada ti Kuwait. Pastor Can Bernardino family from Judge Pastor ti Ilagan Isabela. Shout out kada Imelda Velasquez, Marisa, Mangalindan, Kimberly Nicole Bonde. Mama Alma Abeng Sagon, Nerona, Buebo family, Tilitak Barangay Buboy, Agno Pangasinan, Laulita Can Namoka family from Aji Lloyd Sagon. Shout out kadagiti Ag Summer Institute, Ijay Batangan, Gonzaga Cagayan, kandagiti Pastor sa Kadwada from Kazi Pinagpala. Gangano family from Rose Ann Fernandez ti Binalonan, Pangasinan. Atanasio family ti Talang kan amin na taga Zone 1 Talang from Nining. Daddy Ben kan Mami Criselda from Benimar, Rapacon. Gani Matusalem, Janeline, Kimberly, Lady Len, Elsa kan Mary Ann Matusalem, Inang Lourdes Matusalem from Nelia Limon. Shout out kada Josephine Jose, Linda Pasyon, Lynn Tolosa kan Melanie Rumbawa. Magnos kan Yashika ti Purok 1 kan 2 Parudon Sur Apari Cagayan from Cheryl Ortigas. Jeya Camille Paras Primero family ti Barangay Kayasan, Kamiling Tarlac.
from Raquel Paras ti Tarlac. Valmonte kan led the family from Efren Dumpit ti San Fernando, La Union. Lakay ko ni Augusto Bautista, anak ko ada Shanaya kan Django ti Kalipkip, Aritao, Nueva Vizcaya from Mercedes Bautista ti Singapore. Ramirez family ti Paddad, Alicia Isabela, Mamang Josephine, Papang Jessie, Manang Jessica, Manong Junjun from Joseph Ramirez ti Taiwan. Nanang Marilyn, Tatang Romeo Dagan, kastamot na Romel, Arceli, Romeo Jr., Aaron kan Romar from Christian Dagan ti Enrile, Cagayan. Mamang Feli Galaw Rapisura ti Cervantes, Ilocos Sur from Rex Rapisura. Fairy Pale, Destiny Alindayo, Gio Zane, Cloud Alindayo. Harry Bolosan, Rojan Paledamian from Jeyo Alindayo ti San Jose City. Amin na taga 722 Merchandise Rojas from Melon ti Singapore. Shout out pa kada RJ, Jillian May, John J. Orpilia from Lucita ti Dubai, UAE. Novelin Tolentino kan Jeremiah Allen from Victoria ti San Mateo, Isabela. Bosco Aniayan Ambatali, kakadwa kada Brian Calata, Christian Mendoza, Alejandro Recubo Jr., Marvin Alejandro, Piolo Lagi, Alan Lagi, kastamot na Jem Mendoza, EJ Katembong, MJ Diniega, ti Barangay Alicacao, Kawayan City, Isabela, from Vivencio, Mendoza. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Joy. Dear Manang Emmy, naibag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamot ng dagiti padak anaayat amang tartarabay, kadagiti maikikan biag apadas dagiti dumdumngag. Adamot padas ko manang akayat ko nga ibinglay, kat sapay ko mata mapili mata maidrama. Taamok ang makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Iliad naklaangan manang itinagan a Joy at tagabengget. Pimusayan ti amak, iso at imang papaadal kanyak kat ni manong ko. Agargarden ni manong ko manang kat iso ti pangalalaan na iti gastos para iti panagadal ko, ken kadagiti masapsapul mi iti inaldaw. Ison ti nagserbi a breadwinner, manipod awanan day di tatang. Iso anangato ti arapaap na para kanyak, tapno sa anak kano a maipadakan kuana, nga inaldaw a makigamgam mulo iti daga. Barupay ni manong kumanang. Dinapay kano kayat ti mga sawa, aging ga sa anak pay a nakaturpos iti kolehyo. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod manang ti agsalaysay. Pingawan pa ni Manong, sumipngotan Ay, di magasta iti balay ni Boy. Ta pagsaritaan da ka no, ti biyahe da maapit iti garden ni Manong mo. Kasta ka din, Nanang? Agapit man gaya man ni Manong no kasta. Wen, anak ko. Napyala nga adda igaman na para gastos tayo. Kasta mo ti para iti panagadal mo. Ay, mayat nga ro no kasta, Nanang. Ay, wen gayam. Agpabagyo ka man gaya mo nintun bigat. Wan nga rod, Nanang. Masapa ka agbiyahin tun bigat. Ala, orayan ta nga rod ni Manong mo. Kat ibaga mo no niya dagiti masapul mo tapno maitudnan. Sigurado anak kasagaanan ti itudnakan ka. Amo mutan no maipanggap iti panagadal mo. Kanayo na nakasagana ni Manong mo amang ipaay iti amin nakasapulam. Wan, Nanang. Ay, sige nga ron. Inak pa isagana dagiti daddo mga awit a kintun bigat. Kabayatan nga ururayan tayo ni Manong Lito.
Nakasagana ka din dagiti awitong nagpabagyo yung ton bigat ading. Wen manong. Ika gumamta agad aladin ko Malmalpas man nun ti may sa semestre. Manong. Agadal ka na imbag. Amumot aday ta ti tarigagay mi kan ni nanang. Isong ikagkagumaan mi ti mang paadal kan ka. Wen manong. Di ka kumapumadpada ka dagiti madamdamag di nga estudyante. Ajay lagpalpaliwawong tar aramiden day di bagyo. Kapo siguro tawan ti mang banbantay kadakwada k aramiden dalatan ti amin na kay kayat da. Hoy, sa anak mo to kasi manong. Igagaid punto pa'y ti agadal. Robang laeng. Panunutom ajak pidpidutin lang ti kwarta ngayt itad ko kan ka. Wen manong, di ka agdanag. Agadala ka na imbag. Biyahe manan ni Joy, anak ko. Nanang, naitad ko mo ti pagbayad na di pagadalan. Kasama ti allowance na, kanti pagbayad na ti pagababangan na. Ay, dakkel manan akan ti dad ti intad mo, anak ko. Mala, anusa mapagadalan di adim. Nanang, isang oras nga aramidak ti amin. Tapno maitad ko mo ti amin nakasapulan na iti panagadal na. Masya nakarod kan anak ko. Si kanti nang ibaklay iti responsibilidad may iti day di amam para ka ni adig mo a Joy. Kaya't kung kami na makaturpos ni Joy, nanang. Tapno agbalin ana sa ati masakbayan na. Sana kas kanyak, nagnanayon latan nga day ti garden. Ikararag ta makaturpos ko mati adim anak ko. Kat makasapol iti nasaya at apanggadan na. Sigurado day tananang. Isang oras atunggal adadawatan na kat ipaay ko adagos. Tapno saan mo't maupay, kan saysaya atin na ti panagadal na. Uy, girl! Simangpot ka magkaya mo! Wen friend, adagayam awit ko anatang dita, mga lakan to Amo ka paboritom dagiti natang nga agapoy di lugar mi. Syempre! Ay, Wen! Kumusta mo ti panagbakasyon mo iti manungal daw? Okay, Matt. Boring friend. Ha? Talaga berberukan ti bagik ti banding tayong agbabarkada. Ay na! Kanahin nga rin adamagan dagiti barkada tano kano kakano sumangpot. Kung nagtumot nga min na di ka nagkawit nga nagpilit ka, Mat. Masapol nga agawid ka, tapno maalak ti allowance ko. Kasta mo ton ti pagbayad ko di pagadalan kan bayad ti abang. Sa bagay. Anya nga, rumor tayo mananintan na rabi. Amo kakaili mong ti aginom. Naibagamon. Jakmat mabalin ti aginom ije balay. Ang mga papispisan nak ni manong ko. Ti amo da nga rod kat jak amo ti uminom iti arak. Di dala mo, asi ka ti kalaingan niya aginom iti arak. Ala, kontakan nga rodon dagiti barkada. Tarumwar tayo inton rabi. Narigat ti panagbiag mi manang Emmy, ngam ikagkagumaan ti kabsat ko ti mang paadal kanyak iti kolehyo. Nagabangak iti syudad ti Bagyo, kat kadalawas nga agawidak iti lugar mi, iti probinsya ti Benguet. No daduma kat saan pay, iso nga awan nga rod ti nakabantay kanyak. Maaramid ko amin na kaykayat ko. Tunggal maalak ti allowance ko,
Rumor kami kadagiti barkadak, kat nabarte kakton no agawidak iti boarding house ko. Saan nga mo dananang kan manong ti kastoy nga aramidak? At dapay dagiti kanito nga aglangan nak iti klasek no masobra ak ti imminom iti arak iti karabyan na. Kanayon abaga anak ti boardmate ko, ngamjak ingkaskaso manang. Agingga iti may sa agundaway, anapan kami iti may sa abar, adda napasamak, ajak pulos ni namnama, manang Emmy. Anay ko, nagsakit ti ulok. Ado nga min tinainom ko'y dirabi. Sa dinutayan ko, anak mo ti boarding house ko. Diyos ko, lamo-lamo ak. Sa lugar ti ayan ko. Kasano nakadano nakdito eh. Awan na pulos ti malagip ko. Ayan dagiti kakadwak iti rabi. No siya kang bitot. Silad ti may sa hotel to'y ayan ko. Asino ti kadwak ang naturog dito'y iti nagpatnag. Asino ti nang idadanas kanyak. Talaga ajak malagip. Awan na pulos ti malagip ko kadagiti na pasamak. Talaga na blackout ak gapo iti kaado tinainom ko. Tinasayaan. Agpalos ako na kat pumanaw ako dito eh. Agdiretso kita yan ni Mandy. Iso ti pagsalud-sudak may papan kadagiti na pasamak idirabi. Girl, nag-enjoy ka ka di therapy eh? Anya nag-enjoy sa hasawam. Isa sinarak ka, tapno amwak no apay nga adak iti day a hotel. Ha? Kasano anak kadano nakijay? Anya? Di maamu? Ala girl, kitno da na maamu malalaki di bari therapy eh. Iso ti kadwa managinom. Si Mina kayo pa'y nga rin iti lamisaan. Anya? Yes, girl. Katidagawit kamin, aw-awisin da ka. Ngamdi kasi murot ka da kami. Kunam, tay jayan na lalaki ti mga itulod kan kay boarding house mo. Isungay mo na kami na nagawit. Apay pinanawan dak. Apay adidak pinilit nga nyawid. Kasi napilitan da ka. Kat apain na kami mata ni Dirabi. Napilitan da ka. Kan may sa... Kung na di lalaki anam-amom, nga iso ti kinasangom maginom, nga iso ka nun ti makaamukan ka. Diyos ko, ginundawayan nak friend. Awan na pulos ti malagip ko kadagiti napasamak. Sakit iti nakariingak. Awan mo't tunday di lalaki iti nagturugan mi a hotel. Oh my God! Lukas ta? Tinarayan na, tinaramid na kang ka, girl. Talaga akasta, friend. Ala, sapay di tayo amo no taga-ano dahi siya lalaki. Tapa nagkita ngamin kan kuwana, kat dayo lang ditoy. Ayun na ito napasama kanyak, friend. Ay, Gapo iti nala usabartag ko. Kompormila di tanti na sumsumok ko.
pwede ka pa ilang mapanagpili iti si Daam. Mabisina kuan. Kasla, jak pa'y mo't mabisin, friend. What? Kat na aldawan ni. Madamdamalaang, klase tayo manan. Kan may sa, di mo dito iti paborito makarinderiya, pang panganam. Isungar nga oras siya kat nagustuak matan dito ay. Kasla ngamin rurusukanak. Ha? Kasla jak kaya ti angot dagiti makitkita kamakmakan. Anya? Oy, girl. Kaano pa yakas na ti marikrik-nam? Medyo nabayag mo to na. Jak nga ron maawatan ti bagik. Kanayon akas to'y tiriknak tunggal makariingak iti bigat. Aglaladuta ka kanayon. Kanudan duma. Makabakbakwarak pa'y. Anya? Hala, ang mga numasikog ka. Anya? Kaano pa dyan na uda pa nagbinulan mo, girl? Ha? Ni, wala pa iso. Sa anak ang nagbinulan iti kanlabas. Ha? Ururayak na rod. Nga maaging gaita katawan pa'y laang. Ang kasano kumamot nga agsikugak. Abay, nalipatan mo, hindi napasamak ka na kayo iti lalaki at di mo am mo. Akadwa man nag-hotel? Oh my God! Ang mga na nagbunga di pa ng gundaway na ka, girl! Anya? Saan? Saan na mabaling nagsikugak? Sigurado aguraan nak ni Manong po. Tapno makasigurado ka. Mapantalangan nagpa-check up. Masapul ang maamuam no apay akasta ka na yun ti marikriknam kadagiti na palabas nga aldaw. Garang gandyang ka, babae. Kunak no agad adal kang sa balim at gayam ti inararamid mo iti bagyo. Ita, naghawid ka masikog. Sino ti ama ti sikog mo, anak ko? Diyak ka mo, nanang. Manong. Diyak ka mo. Anya? Kasano di mo amo? Nagpasikog ka iti di mo am-amo a lalaki? Ita, asino nga rin iti mangitakder iti kasta na pasamakan ka? Pagkawanandak, Manong. Nanang. Ginundawayan nagtimay sa lalaki anam amok lang iti bar. Gapoy tinalaw sa kinabartag ko. Diyak na puutan na si Moro takgayam kan ko na iti hotel. Kat napasamag ti Diyak ni namnama. Hindi makaringak iti kabigatan. Awan mo tanday jaya lalaki. Anya? Kat manipod iti, diya ko nakit-kita pa'y. Kung nadagiti gagayem ko nga amangan kanunudayo lang iti bagyo, kat nagsublin iti lugar da. Ay no, no saan ka lang at masikog? Nalabit anak kabil kan. Di mo pa'y pinanunot mo ti sakripisyo, ayat ko lang nga makatorpos ka. Diya kung pinanunot ti bagik, tapno makaadal ka lang, Joy. Hustohon, anak ko. Adaditan, tinapatag, nagawid dito iti adim. Kat saan ang nagpanunot iti dakas maipanggap iti sikog na. Da kayon ti makisarita iti dayta babae nanang. Namimpinsanan anak upayak. Narpuugan ta arapap ko para kan kuana. Isa man ipon ita. Di mo namnamang natulungan ka pa, Joy. Makaammo ka matan iti bagim.
Nagbunga ti pananggundaway kanyak ti lalaki, anaam-amok laang itimay sa abar manang Emmy. Jak ni namnama atimay sa akam mali an aramid ko, kat agbunga gayam iti panakarpuog ti arapaap ko. Kan nakaro apan nakaupay ni manong ko amang papaadal kanyak. Agbabawi akman ngam naladawan ti amin manang. Kalpasan day di a semestre, nagawid akon iti lugar mi, kat impudnok tinapasamak kanyak. Kasta unay nga ungat kanyak ni manong ko, manang. Ngam jakon simong sungbat, taamok asyak tinagbasol. Ninanang tinagserbi asadag ko kadagidi a panawan. Amok nasakit mat tinakam na itinapasamak kanyak. Ngam nagtali na ti suportana, kabayatan ti panagsikog ko. Naglabas pa iti aldaw, aging nga iti impas ngay kon ti bunga, ti pananggundaway kanyak, ti jak am-ammo a lalaki. Nagpasngay kan anak ko, kat agyaman nak iti Diyos, tanasalunat kayo nga agpadpada iti anak mo. Agyaman nak mat nanang, tadidak binaybayan, kabayatan ti panagsikog ko, nga aging gay ti panagpasngay ko. Agyaman nak mat kad ka Joy, tauray no di mo kinayat tinapasamak, di mo pinagpanunutan iti dakes ti insikog mo. Uray jak amamo ti ama ti anak ko, nanang. Mariknak tinalaos a panangipatag ko kankwana. Kastoy gayam tirik na ti agbalin amay sa nga ina. Uwan gayam, nanang. Ni manong ngay. Amuna ka di anaganaka kon. Ay, naibagak batan anak ko. Nga maamumatan ni manong mo. Makumikom iti garden na. Amok latan, nanang. Kagurguran akpailaang ni manong aging gaita. Ngamjak mababalaw, tanadagsan ti basol ko kankwana. Saan ka nga agpanunot iti kasta anak ko? Amo ka bumaaw to batlaang tigurakan ka ni manong mo. Italaang dayta, tanapasakitan iti husto, gapo iti napasamakan ka. Sapay la ko mga rod, nanang. Nagrikat ngamin ti kastoy. Jay, may sa abalay ti pagnanaudan tayo. Ngampulos adinak pagunon yan ni manong Lito. Basta aramidem laeng ti amom anasaya at anak ko. Di ka gumurgura ka ni manong mo. Kasaritam latta, uray san nakaakasasao. Talaga kasta ti aramidak, nanang. Aging gay ti mapakawanak ni manong. Kat maaklon nan ti kaanakan na. Lito, anak, nakaruwaran di ade medyo ospital at dandito ibalay ti kaanakam. Nasayat mat nanang. Katanya ngay. Imanay ka ditintad ko apagbayad di ospital. Uwan, anak ko, katagyaman ako unay. Amo, kasan mo mutlaang akabailan apapasan di adem. Nanang. Ngam amo ti adem nga aging gaita, kat kagurguram pailaeng, gapoy tinapasamak kankwana. Saan mo mo't nga minapagtimtim kan? Oray kasarsaritan na ka, di mo pa isungsungbatan. Aging kat kaano ka di amapunas ti guram iti kabsat mo. Nanang, saan ko akagura ni Joy? Ti kagurak kat ti inaramid na. Di na painit kan importansya mo't dagiti sakripisyo para kan kuana. Isabay pa andak pa lang, nanang.
Total, jak mataltalikutan to obligasyon ko kada kayo dito'y balay. Nanang, kabailan nyo kadingaw awiran ti apo ko yung agmay-maysa? Ha? Nay, apayakas ta ti damdamagam anak ko. Kaya't ko kumatiag trabaho. Tapno ada mausar ko para ka ni baby. Kan makatulong akmatan kada kayo dito'y balay. Ay, kabailak anak ko. Saan mo ta narigat nga awiran, ta saan pa'y mo ta magmag na? Ngamsi ka ti pampanunutak. Kabaalam ka di anak ko. Kapilitan na paray ti anak ko, nanang. Diyak kaya takanayin latan anam na maagtiagga po ka ni Manong Lito. Nakababain mo ta, nanang. Sigurado ka, anak ko. Uy, nanang. Awan ti diyak kabaalan nga ramidan para iti anak ko. Ita, marik damot siguron. No apay at arigagay mi kan ni Manong mo tinarimat a masakbayan para ken ka. Saan akayat ni Manong mo nga agrigat ka? Ang manya nga ron, kat kastama ti pinili maabiyag. Nanang, mala, aramidam do anya ti pakalagaan naman ako. Ada aklat ta dito'y anakasuporta ken ka. Anak, nakastrugan iti trabaho ni Joy. Nasayat mo't nanang. Ngam kabailan nyo ka di nga awiran nga agmay-may sa anak na. Ayun, anak ko. Ni Joy mo ti agaramid amin na trabaho dito'y balay. Nasapa nga agririing, kas mapaliiw mo mat. Aramidan na amin na trabaho dito'y balay, sakbay asumrak iti trabaho na. Iso nga awanan ti adupay nga aramidak. Kabayatan ti oras ti panagtrabaho na. Nasayat mo't nanang. Ngam nadayawat na kada kayo akwarta. Alain nyo. Tapna muna ti rigat ti manggad. Ngam saan nyo kumagas-gastusan. Ornungan nyo. Taag pa ay tumot lang para kadakwada nga agina. Ay, agyamadak anak ko. Amok nga uray gumurgura ka iti adem. At dalata na italimang nga asim para kenkwana. Ngam pangasiyo tadiyo dakdakamatan kan kwa na day tananang. Bayan yung agtali na iti panunot na. At talagang awanan ti bibi ang kukunkwa na. Anak ko. Kasi tinakunakon. Ornungon nyo na daman itad na kada kayo akwarta tong galagsweldo. Tapno adan totoo sa rin na. No bilang mapanunot nang ituloy tumot laeng ti panagadal na. Anya jay ko nam gaibagam kanyak, anak ko. Nanang, adamot tan ornong ko. Iso kayat ko mga ituloy ti panagadal ko, kabayatan ti panagtrabaho.
Ha? Ay, kasano da ita anak ko? Imanugot ti amo kiti pagtratrabahwak, akisayak ti oras ti panagtrabaho, tapno maituloy ko ti panagadal ko. Kat imanugot mo't nanang. Naimbag man tay manugot anak ko. Day takano ti kayat nakadagiti trabahador na nanang. Jay adda arapaap na itibiyag. Iso ang madadaan ka no amang suporta, uray asino kada kami ti kayat naman ti agadal. Ang musika ti pampanunutak anak ko. Ang mga numarigatan ka. Agawir ka pa'y iti anak mo iti rabi eh. Sana bale nanang tadakilan ni baby. Saanan ang narigat nga awiran. Diretso matan ti turog na iti rabi basta nabsug lakit di. Da kayo ati pampanunutak nanang. Kaya tso ka di ang mangala tayo iti katulungan nyo amang taripato ka ni baby. Ay, saanan anak ko. Diyak tumutla ipyar ti sabali ti apo ko. Siyaklatan, tutalawan mo ti ado at trabahok dito'y balay. Tas ikamot ti makad ado ang mga aramed. Agyaman na karod no kasta nanang. Ano sanda kami nga agina? Ikagumaakmot nga ilipas ti panagadal ko. Tapno makastrekak to itinasaysaya at trabaho. Mayat na ita na panunot mo anak ko. Ikagumaam da ita, tapno maisaganaam itinarim at amasakbayan ti anak mo. Kandi ka agliway a dumawat iti panarabay ti Diyos. Kat agyaman ka, kadagiti parabor nga ipapaay na ka, ken iti anak mo. Intuloy ko nga rod ti panagadal ko manang Emmy. Kat jaknam namaan nga idi agen rolak, ada inyawat ni nanang akwarta. Inurnong nagayam dagiti ininted ko kankwa na atulong kumatan kani manong ko, ta isukat nga rod ti agas-gastos para kadagiti masapsapol mi. Impudno ni nanang aday takano ti bilin kankwa na ni manong Lito. Nakarkaro manen ang nagbalinak nga inspirado amang ituloy iti panagadal ko, taamok nga inot meten ang mapunpunas tigura kanyak ni manong ko. Itamanang dandani akon agturpos, kat inot meten nga agsubsubli ti sigod alin nangan mi nga agkabsat. Ditoy anapanaknakak, adinak gayam tinalikodan ti kabsat ko. Nagtalinaed ti suporta na kanyak, uray kadagiti panawon a ginuranak. Kat iti umadanin a panagturpos ko, isagot ko iti kabsat ko ti diplomak, kaspang subad ko iti ado a sakripisyo, ken tulong na kada kami iti anak ko. Daytoy iti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Joy. Pagayam ko a Joy, maragsakannak, taka maudyanan na, matungpal matlaangan ti tinartarigagayan para ken ka ti kabsat mo. Ti makaturpos iti panagadal mo, tapno matunoy mo dagiti arapaap mo para ken ka, ken para meten iti anak mo. Nagasat ka, tada kabsat mo asaan anang talikod ken ka, nga uray anya pa'y tinapasamak ken ka iti kalabas. Tay ko na nga roden, awan ti sabali akamangan ken makatulong kada tayo, no agkasapulan tayo, no saan at ipamilya tayo matlaan. Sapay kumatag tultuloy tinasaya at alinnangan nyo iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo,
iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, nagla